Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, yufyar-anr yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, seryoq hoyar dui yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, loq-eu pyurshuir yawqjeq navluf Miqyaer lavsav naeq-awr aryamq tsaq ngae taqler beular-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuflar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe keuvni mqdmr jeq-awr nae-aer, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer mqdmr mqnav kaq gar taef-aer oeka keuv-awr, darhae baw-awr darhae baw-eu tersar gaq-awr nae, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdav ler-euq khoerdeuq, mq khoertav aqjeq yatanq puq ler nga laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, guiqlanq huiq-eu zir heu lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf taq-euq deuq, heudeuq-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof nya-eu mae. Arlawq, mqdmr jeq-awr nae oe heupov, nyiq pov tiqpov yafle-eu maqngeur-a de. Nyiq pov tiqpov yafle ghaq ghawqmyanr ga siq. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yafle gar noeqtmq-eu ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafle khoer-aq ghawqmanr kaq siq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafle gar maqle keuv-aer heupaw jaq deuq nymq-mr dzawgeuf luf ma. Arlawq, tiqnan civ civ gharduq maqdzawgeuf taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr binoeq dov naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr Jarlif-anr ghoe nae toeqmaeq toeqcae naeqlaf-euq deuq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq ghaq nae boftaq-euq sanqbof pardmq-anr ghoe-awr gui maeq-eu khawf maqngeur. Aqcawq nae sanqbof bof-awr nae maeqtaq-euq gar bofdov nae gui maeq le khawf maqngeur. Sanqbof bofdov jir maqanr Miqyaer-euq Jarlif heu anr taef-a. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq, aqcawq nae maeq-euq sanqbof pardmq ghawqmya yeur uiq-awr nae bofdov bofdov-aer maeqmaeq-aer dzaq-eu ghawqmya jawr-a. Gaq-euq nyir deuq-anr dawqcaf tiq dawqcaf mawf nya. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr tserdov taq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq gharduq guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq maqngeur nar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu gharduq aqyawf nae nawq-anr tserdov taq-euq ngeur nar, ကိုယ်ပိုင်တရားဟောချက်-a bijav mae. Aqmeq. Manq nar ကိုယ်ပိုင်တရားဟောချက် laer nga. Yawqha-euq lawr yawqha-euq. Yawjeq maqjeq heu-aq ngaq-euq Jarlif nga nae. Nawr nawq-euq nar nawq-euq, ngaq-euq nar ngaq-euq, ngaq-euq Jarlif. Ngaq-euq Jarlif laer ngar bijav-eu tsaq-eu lof-aer, guiqlanq dawqmaeq-eu saqbymr jir yawqha-euq laer-a bijav. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq-anr dawq ngaeq-eu tiq ghaq-anr ngaeq-eu maqdur ler-eu ghawqmya jav-eu mae. Arlawq, aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr ngaeqnaeq laf-eu deuq aqnyir deuq-anr jawrnaeq ma. Ngar nya-eu bym baqdanae maeq-eu tsov maqngeur. Arlawq, yawqha siqnya deuq birkhawq naeq-aer taef le. Maqsiqnya-euq deuq-anr heulof-aer maqpar aernar ngar jaeq, Sanqpaq Yeqsur yafkale shaw nar ghawqjawr cawv ghae mae. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan deuq-anr sheuqkhof dav-awr nae mq khoertav yatanq puq ler-eu garkawv aqduimaf dzawgeuf ma. Khoer mq-anr jovkur nga lar ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aryamq nyiq yamq birtaq mae lawr mq khoertav. Aryamq tiq yamq nga taq ngeur nar smrkhof daq tiqpav ga-eu mae. Arlawq, tiq yamq-aq smrkhof daq tiqpav, tiq yamq smrkhof daq tiqpav mirnae, mq khoertav shif khof ga ler-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur kurkhof dav ngaejawr-aq, mq khoertav shif khof tiqpov ya naq ler-eu mae. Arlawq, mq khoertav shif khof tiqpov ya janr ler-eu mae. Arlawq, shif khof tiqpov aqduimaf ya jawr ler ngae, aqjeq jeq ya janr nga, aqjeq jeq ya mr nga laer aer-eu garkawv-anr tiqnan cuiv cuiv-aer aqduimaf dzawgeuf taef-a. Arlawq, aqmeq. Aqduimaf iqnan nga taq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr tanqpuq ler-eu garkawv dzawgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 10. Aqdui yawqghaq navluf-ur, yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, daefluf-eu lof-aer, yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, zaqni, aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvler taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heudeuq-aq, Yeqsur Kali-euq nuirmanq manqma laer aertaq-euq mae. Manqdawq nar, Kardawq-ir daqyar baqleq laer kur mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq heu hmq-anr aqjox ghae deuq ya yawf ler-eu nga laer ngar nar, heuzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr bartirsaq kaq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr kurkhof le gar noeqtmq noeqtmq-aer lof-eu mirnae, noeqtmq noeqtmq-aer lof-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr mqtav khaerdeuq sheuq-awr darkhaer baw-awr aqdui-anr sheuqkhawf laf le ngae, aqduimaf ghawrmawr parlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq ya yawf ler-eu nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq, duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq, darkhaer baw-eu tersar gaq-awr, mirtsaq khoertav nae ghofdaef lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mq khoertav tanqjoe ler-eu khoerdeuq ya yawf ler-eu yarkhaq dar nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae shir-euq deuq-aq, duqpanq taqtaq maqduqpanq taqtaq yawqha aqgar shir nar aqgar khoer yadzanq nga lawr aqduimaf. Ghofdav ler-awr nae darkhaer tersar teugaq nar ghofdaef lar-awr nae tiqpov laer ghofdav ler-awr, maqshir ni daefluf-eu deuq hawr-eu shirdzeur-awr nae duqpanq-eu deuq khawf Yeqsur Kali jan taq-euq deuq dawqtawvluf yatanq dzoerler-eu nuirmanq pyeuf mae. Nuirmanq khoermanq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-anr, maqdaef-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-anr, mq khoertav maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq-anr, maqbyav zarzir Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr yajawr-eu deuq-anr, maqngeur nar, aqkar tiq her khof uvlanr gar ya uvlanr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Yarkhaq dar-eu heu mq nga taq laer ngeur nar-aq, shiqbur lanma-anr tiqghaq maqya ir-a. Teu mq-anr yarkhaq dar gar yawf ler-euq deuq-aq, shiqbur lanma-anr ya ir-eu tsawrhaq tiqghaq maqkeuq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq zaqdeuq-anr mirtsaq khoertav daef ngae mr-euq shar-euq deuq dawqtawvluf-anr pyaev cae-awr nae, lafsawq bif-eu, jeqbir bif-eu, yaqtur bif-eu, uvlanr-eu aqkawq-a bif-eu, ciqhuiq ciqmanr naeq-eu yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf pyaq lof-aer haw kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3, yawzaq 13 nae 15-anr aqduimaf haw ma-ar lawr. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq nae lawqhaw taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na gawrdanq baetaq-euq khoer-anr nae gawrdav lef-euq khoer zif nar, aqyawf guiqlanq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq puiv dzae nar, aqyawf-euq guiqlanq smq-ir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq kakhof-eu jeq za taef-a. Kakhof-eu khoer-aq, miqdzaq lafkhoer yabuq-ir-euq lof-aer dur-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heu tsanr boftaq-euq nga taq laer ngeur nar-aq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr yawf ler ngae nan, yatanq puq ler-eu garkawv mae. Aqdui nae mirtsaq khoertav daef ngae mr-euq shar-euq, saqlaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, shaqyaq yanqyaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, Kalizaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, aqdui nae yawmuiq dzeq mr-euq, aqdui nae pyurdaq damq-eu tserbymr tiqbymr mr-eu, arlawq, aqdui nae yawmuiq jeq mr-euq, yawdoer jeq mr-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu jawrduq teu tsanr larkeuv mae, arlawq. Teumirnae aqdui nae mr-euq shar-euq khoer anaeq-awr nae, yarkhaq dar-eu nuirmanq teu hmq-anr aqpaq jeq nae lawqhaw nga ngeur nar, miqdzaq nae keuq-eu nae lawqhaw-eu mae, arlawq. Miqdzaq nae keuq-eu nae lawqhaw ngae, maqpuiv dzaq-eu deuq-aq guiqlanq baw mae laer aer-eu mae, arlawq. Aqmeq. Aerkhawf, miqdzaq nae keuq-awr nae aqyawf nae mr-euq shar-euq khoer puiv dzaq nar, aqyawf mq khoertav guiqlanq smq mae laer aer-eu mae, arlawq. Aerkhawf, aqyawf kakhof jeq maqsmq-a laer boftaq mae, arlawq. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr kakhof jeq-anr zataq-euq deuq-aq, kakhof jeq maqsmq-a iqnyir deuq-aq, Jarlif teudeuq-anr mqpaq jawrgeuf haw, arlawq. Aerkhawf, aqdui nae mr-euq shar-euq Yawmuiq jeq maqaer, maqmuiq jeq maqaer, dawqtawvluf teugar dovlar-eu mirnae, aqyawf gar yawf geurni mr taq-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf gar yawf geurni lafsawq bif-awr, jeqbir bif-awr nae, uvlanr-eu aqkaq bif-eu yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Nuirmanq tanqma lawr. Nuirmanq tanqma-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali 3000 laf tiqpav yarkhaq dar-eu mae. Aerkhawf, nuirmanq tanqma-anr yawf-awr nae yarkhaq dar-euq gar yadaq-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aqjeq mirnae nga, shiqbuir lanma-anr maqya ir-eu gharduq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq mirnae, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Aerkhawf, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, maqbyav zarzir daef-eu jeq zataq-awr, kakhof-eu jeq zataq-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr, khardaef mawf-eu daef, kharmr mawf-eu mr-euq mirnae, mq khoertav le-anr lekeuv ngae, miqdzaq nae keuq haw ngae puivdzaq-eu-aq khoer mae de nyir deuq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur ghawqmyanr maqghae-aer yaf Kali ngae, aqduimaf le dav ngae khawf, yawpoeq jeq yur-awr le dav nyani gharduq nuima lavsav kar-eu. Aqduimaf yawmuiq jeq yur-awr, aqduimaf guiqlanq baw-eu jeq yur-awr le dav nyani gharduq nuima lavsav kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq laer teumirnae aertaq laf. Mq khoertav pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya, buf khawf maqbuf nya, caer-awq maqcaer nya, cawv-awq maqcawv-ir nya, smrkawv jir maqkawv-ir nya laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq gar nuima jav-eu laer mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, nawr mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq nar, khoergawr taef-aer nuima jav taef-a. Khoergawr le ngae nan ngar guiqlanq ya-eu, khoergawr le ngae nan ngar heulof-aer yaqtur ya-eu, khoergawr le ngae nan ngar heulof-aer khanqsaer ya-eu, mq khoertav khanqsaer yurler gar noeqtmq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr, kakhof jeq zataq-awr, pyurshuir myawqganq mirtsaq khoertav taef-aer pov uiq pov uiq daef ngaejawr-aq, mq khoertav maqnoeqtmq nya. Mq khoertav noeqtmq khar maqza. Aqdui nae yur-awr le-euq dawqtawvluf puivdzaq jir mae. Aerkhawf, kakhof jeq nawr-aq maqsmq-a de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq heu hmq-anr heulof-aer yarkhaq dar-euq mae. Arlawq, Tormar-iq iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr, mqtav khaerdeuq sheuq-awr, darkhae baw-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, le dav-euq deuq mq khoertav yatanq puq ler-eu garkawv-aq, aryaq nymr nymr ghae lafkhoer heugar naq ma. Yawqnan yawq dzer-eu 3000 tiqpav-euq gharduq, aryaq nymr nymr zmq-awr par dzawgeuf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.